Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Profite pleinement de tes vacances avec Sunquick. Jusqu'au 8 janvier, à l'achat d'une bouteille Sunquick 840 ml, obtiens un ticket enfant d'une valeur de 185 roupies gratuitement pour Gazella World of Adventures. Plus de détails sur le www.sunquick.mu. Alo? Wi, mo fek gagn papie avoue la. Mo trouve lor la to pe rod 25 000 roupi alimoni. Me pou ki zafer sa? Kisisa? Pou nouri sat, lisien, zwazo? Ey, matlo, to latet pa bon, non? Get sa, mo pou al get mo avoka, hein? Non, mo pa pou aksepte. Seki tou zafer to anvi pran lamwatie? Get sa, pou frizider la, nou koup li an de. To pran lao, mo pran anba. To gard frizer, mwa mo gard frizider. Ala ou papie. Non, televizion sa, Maître Gims. Santer la ta. Wi ta, to gagn to alimoni, papa. Ale, vinn kot lafnet. Ki? Non, mo pa pou vinn kot lafnet, mo dir twa mo pa anvi trouv to figir. Sorti depi la, ale, silteple. Non, ras depi la, ale. Vinn kot lafnet do, mo ena papie divors pou donn twa la. An, to ena mem papie divors la. Ale, vini enn fwa. Ale, ale, mo vini la. Grâce au tout nouveau Divorce Pack, profitez d'un an d'appel en illimité pour régler tous vos problèmes de divorce. Divorce Pack, le premier forfait mobile au monde pour une meilleure déconnexion avec votre ex. Divorce Pack, un produit de Mauritius Telecom pour effacer toutes les erreurs du passé. Ya man, ala mo la, l'homme qu'on appelle Master Kulfi Malai, Lois la, ti apel si problem, nou fer bon rougay. Ay, ay, ay. Zordi fami, nou pe retrouv nou artis ki avoka de profesion. Se bien Maître Gims. Li pe prezant nou so nouvo klip, Zape comme jamais. Nou chek li ansam, fami. Mo vwazin, zot lisien, anpes mwa dormi kouma bizin. Mo vwazin, zot lisien, anpes mwa dormi kouma bizin. Mo vwazin, zot lisien, anpes mwa dormi kouma bizin. Mo vwazin, zot lisien, anpes mwa dormi kouma bizin. Zis apre minwi, zis apre minwi, zot pe min mo lavi. Zot pe min mo lavi. Mo pa gagn somey, mo lizie napa le ferme, kifer zot fer enn ta tapaz, fer mo latet fer mal, mal, mal. Zape comme jamais, zot zape comme jamais, zape comme jamais, zot zape comme jamais. Milou ek Tintin, Milou ek Tintin, Coco ek Angel, Coco ek Angel. Zape comme jamais, zot zape comme jamais, zape comme jamais, zot zape comme jamais. Milou ek Tintin, Milou ek Tintin, Coco ek Angel, Coco ek Angel. Ala li la fami, Donn to klip sezon 4 inn fini. Mo espere mo retrouv zot lasezon prosenn pou enn nouvo Donn to, Donn to, Donn to klip. Disi la, keep cool, man! Crazy TV présente les dialogues cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Excusez-moi, vous travaillez ici ? Oui. Vous êtes informaticien ? Oui, oui. Je peux vous poser une question ? Oui, bien sûr. Pourquoi est-ce que vous êtes passé par la porte et non pas par Windows ? Hein ? Pourquoi vous êtes passé par la porte et non pas par Windows ? Informaticien, Windows. Porte, Windows. Informaticien, Windows. Informaticien, Windows, hein ? Informaticien, Windows. Mais pas Windows sa, enn Mac sa. To ler manze inn fini, Rodrigo! To an eta darestasion! Sa. Yes, sir, Rodrigo le malin. Mo program se manze lor sime. Twamem to pou dir, miam saki bon, miam saki bon, miam saki bon. Yes, sir, Rodrigo le malin. Mo ena enn lapeti de rekin. Twamem to pou dir, miam saki bon, miam saki bon, miam saki bon. Mo konn enn bon sekter, kot gagn bon gato pomdeter, gato aroui, bon gato pima. Dan Pakistan, dan Port Louis, zafer la ouver tout lanwit, so dite bwi, so tya la pouri. Si to anvi manz enn roti, desann kot Cavaletti. Twamem to pou dir, miam saki bon, miam saki bon, miam saki bon. Mo prefer mounawa, enn dipin kardo pli meyer, enn minwi maraza, enn burger fromaza. Si to prefer manz diri, ou invit twa manz enn bon briani. Chez Ricardo, ouswa kot Mayo. Kot kit nou poz so boulet, pa grav si bizin met lake, sa vo lapenn. Enn bon bol sek. Ay, ay, ay. Je suis Rodrigo le malin. Mo program se manze lor sime. Me li pe fer mwa gagn fese. Miam saki bon, miam saki bon, miam saki bon. Hey! Tik, oh! Hey! Marso, marso, gonfle! Gato boule! Kot pap nou ale? Ti Marie Sissoko! Al pou ti Marie kot koul! Pran to so rol, mo fer ferm to isi la. Al vit, vit, kot payo! Fou sa isi! Kot ti matant Anali? Alo, alo, ki'nn arive la? Blok li, blok li! Depi Chinatown ziska Lari Royal, tou. Met enn baraz lao. Kontan manze, pa kontan peye. Blok li, mako la. Doula. Voilà, Crazy TV saison 4, c'est déjà terminé. Un grand merci à tous nos sponsors pour leur soutien et un très, très grand merci à vous les fans pour votre fidélité. Avant de terminer, nous allons regarder ensemble le bêtisier de la saison 4. Quant à moi et toute l'équipe de Crazy TV, nous espérons vous revoir très bientôt pour une nouvelle saison. D'ici là, nous vous souhaitons une très bonne année 2017. Bye bye! Oui, je viens de Montréal. Pardon ? Montréal. Je ne comprends pas. Floréal, ta. Ah. D'enlever la date du 6 août. Imagine, imagine. Alors, quelle chanson que vous allez nous interpréter aujourd'hui ? Li apel Rajesh Khanna. Li pe prezant nou enn remix de sante Mere... Encore une fois, Crazy TV est plus diffusé, diffusé. Ala mo la, l'homme qu'on appelle Master Kulfi Malai, Loïs Gadier. Pa grav. Madam S ti devaliz pandan tou nou kor. Quelle chanson que vous allez nous interpréter aujourd'hui ? Eh, excuse-moi, allez, arrête, arrête. Eh, la, que faire ? Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick.